Marku lian 1 a neu 16 pan 18 le Johan lian 1 neu 40 pan 42 i et ciangin, Jesu in a nungzuite a sap maw, ahih kei leh tua a nungzuite in amah a zuih tawm uh. Hih dotna tawh kisai, dotna hoih khat mah hi. En pak lehang tawm khat a koici banga le cihnop om, cihnop in a om mah hi. Johan a lian 1 a neu 40 panin a 42 en lehang, tua nungzuite a diakdiakin a Johan ahi a, Peter ahi a, Andrew ahi zong, amau thu tawh Jesu hong zui le uh kilawm hi. Marku a lian 1 a neu 16 panin a en lehang Jesu in va mu in a, a va sap hi leh kilawm hi. Tua hi ciang nungzuite in Jesu a na zuih tawm uh maw, ahih kei leh Jesu in a sap. Johan a lian 1 a neu 40 panin a 42 sim masa phot ding hi hang. John thugen za a ci, John a ci pen tuiphumpa Johan hi. Tua in a, tua ma deuh in a, en un, leitung mawhna puakhia Pasian tuuno ci in a Topa Jesu thugen a, tua ciangin a Jesu Khazih in a Kha Siangtho tawh mite tuiphum ding ahihna, Pasian Tapa ahihna Johan in a hong pulak hi. Tua teng a zak ciangin a, hih tengah Andrew pen a diakdiakin, tua hun laitakin a John maw hiam khat tawh, nungzui John maw hiam khat tawh tuiphumpa Johan nung a na zuizui khin dan uh hi. Tua tuiphumpa Johan in a Jesu Khazih a muh teh, en un, leitung mawhna puakhia Pasian tuuno a cih uh teh, a cih teh a kianga ama nungzui Andrew le John in, i zuihzuih pa, i siapa pen na hi nai kei deuh ve. Amah sang a lianzaw khat, a khedap khau nangawn a sut ding a kilawm lo zah dongah amah sang a lianzaw tham khat hong om mawk ve. Tua pa zuizaw dih ni e ci uh hi leh kilawm hi. Topa Jesu hong zui uh hi. Tua tengah hih tah bang ci hiam cih leh, John thugen za a Jesu nung a zui nihte ci. Tua hi in a John le Andrew dan hi. Nihte lakah khat in Simon Peter sanggampa Andrew ahi hi. Andrew in a sanggampa Simon va zong masa a, Messiah ka mu zo uh hi, a ci hi. Messiah a khiatna in Pasian sathau nilh cihna ahi hi. Andrew in Jesu kiangah a sanggampa a paipih hi. Jesu in amah en a, nang Jonah tapa Simon na hi hi. Cephas hong kici ding hi, a ci hi. Cephas a khiatna in suang cihna ahi hi, ci. Tuate a zing ciangin Galilee ah Jesu pai Philip mu ci. Tua hi in a, hih Johan a lian 1na en lehang, ni khat khit ni khat a bang piang toto ci maw. Ni khat Johan in a, en un, leitung mawhna puakhia Pasian tuuno ci. Tua ciangin a tuiphum ci mai ni. A zing ciang, tua Jesu mu kik uh, a muh kik uh teh Andrew in a, a sanggampa Peter va sam. Tua a sap ma in Andrew le nungzui Johan in a tuiphumpa Johan a zuih laitak uh. Tua pen a zing ciang. A thai ciang cin a ni thum ni ciangin a Topa Jesu le tua Philip le Nathanael te hong kimu uh hi. A ni ni in a i ci gen to hi. Hin hih a ni nihna en lehang a diakdiakin a, Andrew in a sanggampa Peter va sam, tua ciang Topa Jesu kiang hong paipih ci hi a, tua ciang Topa Jesu tawh va kimuhpih hi. Ahi zongin dena i gen, Marku lian 1 a neu 16 pan en lehang Topa Jesu in a Peter le Andrew, Johan le Jakob te ngabenga om mu, tuate a ngabenna uh pan a sam ci sia. Koi zaw hiam? Tua ngabenna pan a va sapkhiat hiam, ahih kei leh nungzuite in Jesu Khazih mu a, tua pan a hong zuih tawm uh hiam cih dotna ahi hi. Tua hin hih tawh kisai Lai Siangtho siamte in a gen uh ciangin a, hih Johan a lian 1na pen a ni masa ni tua, a ni nihna tua, a ni thum ni tua, cih dan a hong gen to deuhdeuh ahih teh tua a ni nihna a thupiang pen ahi, Andrew in a sanggampa va zawn a Topa Jesu kiang hong paipih pen Jesu Khazih tawh a kimuh masak penpen hun uh hi a, tua in a Messiah ka mu hi ci in a, ahi hang tua khit teh Topa Jesu bel va hawh in, Topa Jesu va hawh in, Topa Jesu kiangah hong hawh in a, tua ciangah nitak ciang ciah kik uh hi. Ciah kik uh in a zui suak nai lo hi leh kilawm. Amau in nasep ahi a ngaben uh sem suak uh hi leh kilawm hi. Tua leh ni khat, tua zawh ni bangzah hiam khat teh bel thei lo. Tua leh a sawt, sawt bel sawt ken cin. Tua zawh ni khat ciang Topa Jesu, Galilee, ci ni, a vak kawikawi a thuhilh a a vakna pana hih unaute mukik ahih cianga ong sap hi a, tua ong sapna pen Marku a lian 1 a neu 26 paninah kimu thei hi. Tua tengah bang ci hiam cih leh, Galilee tuili gei-ah Jesu a pai laitakin Simon le a sanggampa Andrew tuili sungah ngen khuh a om a mu hi. Amaute ngabeng mi ahi uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, ka nung hong zui un, mi a mante kong suaksak ding hi, a ci hi. Amaute in thakhatin a ngen uh nusia-in Jesu nung a zui pah uh hi, ci. Hih tengah ahih leh a na teng khempeuh nusia inah Jesu nung zuih a kipat taktakna uh. Dena i gen Johan a lian 1 a neu 40 pana i muh pen ahih leh Jesu Khazih a muh masak pen uh hi a, va hawh inah tuate ciah kik phot uh. A inn va ciah kik phot uh. Ahi hang tua zawh bangtan hiam khat khit teh Topa Jesu inah va sam ngiat, a va sam ngiat cianga a ngente uh nusia, ahi, a dang teng khempeuh nusia Jesu Khazih full time a hong zui ta uh hi, ci tua. Tua bangin mu thei hi hang. Tua hi in a masa inah amau Jesu kiang hong pai masa, va hawh masa uh, a nihnate Jesu in sam ngiat a, sam suak inah a sih dong uh Topa ding inah na a sem suak uh hi, ci-inah hih teng tawh kidawng hi ni. Topa in tanciat ding hong hisak ta hen.